Shalom, dihita manginang nani holongan di bagasan guarni Yesus Kristus. Saat mahita tu jamita di parningotan hanana ini Tuhan Yesus tanggal 10 Mei tahun 2021. Dorang sosati tetu barita nuli jumlah hita martangnya. Damini debatana sumurung sian saluhuk naroha ima mangaramuti hati-hati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di parningotan hanana Tuhan Yesus di tanggal 10 Mei tahun 2021 imana tersurat di Lukas bidu 24 ayat 44 sa rodi ayat 50 usaha matu tonga-tongata tapi utihu di bagasan rohata. Jadi di naibana mah mandok nasida omma akka hatakku nau hata waktu hamu ujurap do piau do tamu kejupang do saluhukna na tersurat taringok tuau di patik ni si Musa dia kapanorirangi nang di buku Psalmen. Jadi dibuhai maruha nasida asa ditusi na tersurati dungi nin nama mandok nasida songonido tersuratian manon naporsu Kristusi jala hehe sen namati di hari petuluhon jala berita honotom mamar hiti-hiti guarna hamu bonni roha mangalap hasisani dosa tu sude akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak korsa jala surokku masongbuk tu hamu na pinarbaga-baga ni dama alai mian mahamu di hutawan paima disolukon hamu haguguon nasya bijang. Jadi ditogihon ibana manasida ruar tukan Betania dungi di bahir bang matangan na mamaso-maso nasida. Jadi di nama maso-maso nasida ibana sirang maibana sian nasida seletar hindak tu gijang. Dungi di sopa nasida maibana jalamulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situ tu. Jadi totong manasida dijoroi mamuji-muji debata ido ianggo sahakna. Dihita nani holongan di bagasan guarna Yesus Kristus sian parningotan ni hana naik ni Yesus masariko tahapor sihai manaik Yesus ima di baga-baga hondo to di perbadia tu apa sisiangi nang tu saluhna torokdo naboe suku-sukun di parningotan hanana ini Tuhan Yesus bahasa ikon di bain parningotan nang tahanguluhum ma molo mana ke Tuhan Yesus takasdo di baga-baga do di badanna di jajina imaton di perbadi tidak mah di do Yesus do torok do inganan di bagasan nai dama au soi do honok kuma Tuhamu alau do mangaradi inganan di hamu. Tanani holongan mulusoni do pakirim do na naing patudo ni Yesus na naing tugihon ni Yesus di bagasan mulutta pakirim pengharapan ia portibion dan inganat tanahot dak portibion inganat hot alai suruh sunang do sihirimot jala setrubukon di dok Yesus aberjolo iko jupang natar surati iko diwohi doa ke natar surati padua ikon berita hunut tuddo hamu mani roha jala batuluhon hamudo maka tidak kos tom tu hita ganuk bo nang jojo nitur jamitau adu si hamulu honota siya terbukon. Na berjulu ditugi utuhat tamatu hita
gabe sitidangi Kristus mahita di sitaunan nai asa manuttong nguluta marpakiri dalam sitaunon na ni dalanan ni Tuhan Yesus sa sitong nga patuduhan na makilala do ibana nang di arsak na makilala do tuhatay nang dia kaparukilon ni ganok na kursiya tarlumubi parukilo bolon ima alani dusay sa sitong na ikon na gabi mako na majolmay alani dusay jala tuhamatian na ujung alih roh Yesus di batu duo do holong ngai malua hite sen hamatiani ima marhite aheyon ni Tuhan Yesus di tanah ni holongan tak tidak koma habrujun ni Tuhan tay di tu buido honota mulam pisi taonan muai nata hilala di tonga-tonga ni ulota di tonga-tonga ni uluta dang sejido bi martimbakon nak tinambi tuhatai amang inang harun muai biar ni rohat tani mulon nawidu hano biar ni roha dia kangulu-ngulu si ganopari di si patu paon di tongan ibagas si alangon ngegeling parsikulang ngegeling pagulyawan ngegeling para sahiton lo akan asing jadi pohado kita mulu didok kita gabis tidang Kristus pohado kita maka tidakon posni rohatta maka tidakon haburjun di Tuhani naurupan nado kita manotong dakpa sobon lah itu totong mahita marpakirim tetaplah berpengharapan dalam segala rencana yang kita buat dalam kehidupan ini jalan masyarakat di tonga-tonga ni akasih rimotai adong persolota doh di batang kita nani holongan di bagasan korni Yesus Kristus di bagasan perjumpaan ni sisiani do Yesus takas do di pahir bang Tuhan do tanganna mamasuk-masuk ope papasur hatam manginan kita saluna satu sadarion satu tikion di pasu-pasu Tuhan do nguluta unang lomos ati tumta dalane pe hamol unang ganggur hat ikonido songon parbu ini nasi tidangi Kristus itu rumah katidakko nasi habrujun itu hatai di tonga-tonga ni mulut padua umma tahuluhun ma asa tawain mahamuwa ni roha di nguluta mulut tahatidakkon Yesus tuhata unang lalap kita di nguru nalilingi jujur dorupani yang manginang kita nani hulungan jadi iba mantok ay songon na biasa-biasa ima marhapur siya onopi na biasa-biasa ima haringgas onopi na biasa-biasa ima digil tuhat taro hapur siya otay dan cukup holan disi alay naing ma adong hataridaan na perbuina di pakkokopon ni tuhatay di ngulut taon tabarbuih ni di ngulut si ganong bahwa hidup orang beriman tidak hanya ikut-ikut saja, tetapi dia sungguh-sungguh meyakini pekerjaan dan menyaksikan perbuatan-perbuatan Tuhan di tengah kehidupan. Antung tahanguluhum ma nasa pagbayanan di Tuhan ini marhiti tindakan nanya pakkatayota parsaurata naksuni dia ke ulau. Jangan puas hanya kepada kehidupan yang biasa-biasa saja tentang hidup beriman. Ikonadongo perubahan, ikonadongo pertobatan, ikonadongo hamuwa. Jalan itu tuh, penontar kuar kita setidangi Kristus, ikonadongo perubahan yang signifikan di tengah-tengah nih mulut. Jadilah berubah dalam hidup ini
yang lebih baik. Misi hidup kita bukan hanya berjalan di tempat saja, tetapi misi kita adalah bagaimana terjadi perubahan yang lebih baik di tengah keluarga dan dimanapun kita berada. Oma nekon hangulung onota asa targuar adong hataridaan paniddangion di hamubaon ni roha hamubaon ni aka pangalaw di tonga-tonga ni mulutaw. Amang inang hitanan ni hulungan puy masa dulu pani mau adong aka hamubaon aladang nilih roha. Jadi ikut di berbadia do na margoguyo kita asa gue adong terjadi aka hamubaon itu tonga-tonga ni mulutaw si kanukar. Na berpudima patuluhon setidangi Kristus mahita dibuka sian bagasta sian keluarga mek do molo taide rupane di tonga-tonga ni ngoluon aka si bahenon na witabain molo marnida hita di tonga-tonga ni aka rencana di tonga-tonga ni aka si pikiran gabi mek nang pakirim to. Aniro unang talowas di tonga-tonga ni nguluon nasa si bahenon natu Kristusi lamar mek alai neng dohonon na tapuk kama aka paniddangion sian rumah ngipambahenan dari hal-hal kecil menjadi besar. Arnok tabahin song setidangi Kristus itu song sisian Yesus itu arnok tabahin las do berohatta di nama dalanya keulota las do berohatta di nama dalanya frobisita ulauta di tungan dijabu aka ama las do berohamu nakamang lao makasih holi nasa si baheno tutongani keluarga aka ina holong berohamu nak kinang di keluarga tanggung jawabmu na songonina aka natoras aka yanak kope tu natoras las do berohamu na menghargai natoras muna ras do berohatta menghargai na tutuatta terlumubi dia kapabahenan na di pendidikan di persekolahan menang dia be. Jadi masyarakat kok dah di tonga-tonga ni mulutong adong semangat adong sukacita asa gue hita marnida somon aka sidang Kristus pasu-pasu do mulubui do belas rohatta maulau muludo belas rohatta marsau taida ma ditukup jamitai di doktu hatta Yesus do tunasida asa takas nasida gabe sitidda ale dong respon dong di boto aka sisiani nani dok ni Yesusi dong di pasu-pasu nasida di soba nasida do Yesusi jalalas rohana tu Jerusalem lapatan na adong sada pakirima adong sada semangat nebar nasi jadi kita pena ngomong unang lalapitan dia ke Haleo unang lalapitan dia ke Arsak unang lalapitan dia ke Barukilon ikunanong mo dihita pisi tujolo manang misi tujolo lahu patupahon akan nobel gerobi di tonga-tonga ni ngulutong dang memetita di roban di bata alai dihirim di bataro mulu tarajubi menuai dang gudang si bainota alai nom marga ima pamuju taido parsobo taido tu di bata tapi ring dia ni parpudi jadi totong manasida di joroi mamuji-muji di bata jadi di tanah ni Allah song sidi dari Kristus itu kenupari mata puji Tuhan tai ganupari ma tahap persiai perdongan yonna pos marwat di dongani Tuhan itu hita rasi rasa roh aja dia siapa no jalan dihirim Tuhan itu sakit akan percaya akan dari Kristus
kona dong maka habu bawa di tonga-tonga ni parang ulu jala akka sitidangnya Kristus dibuka ma akka marabarita na uli marhite ngulu pabahena pikiran pakkatayon ito nga ni keluarga siyan na me sa ato na balga sudi mahita di jauh asa gabi sitidangnya Kristus. Amin. Bertanya kita mulati Tuhan di berita na uli na mabuhali kami asa gabi sitidangnya Kristus para bijui kami ito nga ni ngulu namion setakas Tuhan batu pahami keparbu ini balindang yung namin itong nga ni ulo namin posrohan namin Tuhan na idongan ni ulo kami rasi rasa ro ajal liha siyang ano iman ang pakirimon namin at portibiyot Tuhan ujung ni ulo namin alay hang ulo na sugod no maulay atay maliho Tuhan ajari mahami asa gabi sitidangin Kristus di ulo namin si kanong pare. Amin.